Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá beggún keén asón? Acá gorír bála asón bóliyoré. Alhamdulillah, aññí yó bála así. Onoráre aññí e bídiyo gín banaiyóne dehónor uddicco óilde ekmottoró onoráre e ziníccán riyalaiz goríbollá. Ki bóli hoilé, añára zeto holom, zeto bói, zeto aidiya, zeto kessú yus goijjóm, kempór mazé górot boói boóiyoré, híin añár buzá mutabek iín honó dóronor ham nogoríbou. Ekmottoró gaán dóra sára, ostoro dóra sára, añárar dec fon hoódde yían totally ocómbob. Yían honóttu noóibou. Yían ekkán añár thinking, analyzing. Kiyólla bóli hoilé, Ustad Hálete hoói diyé, hafizahullah, Allah taalaye añárar ustadoré hamíc ducmonor hátottún basai rakók. Ibáye ki hoiyé dé bóli hoilé, ekmottoró añárar dec loiyóm dé ostoro loiyóre, zuddó goríyoré, magi magi, hóram mage fon goríyoré noloiyóm. Loiyum dé, añára magi loiyum dé, añára mari loiyum dé. Incáallah, onoráre añár ustad, añárar ustade onoráre sób somoi dawot der, zendilla niki onorá bídiyor mazé dekór. Onorá mozbut gorí ettefak, ettehad boniyóre nojuwan ókkolor asé añárar azadilla bóliyóre onorá aiyó, doroza kúla, ARSA armir doroza kúla. Aiyó, alhamdulillah, zedún ciz lage, zedún toiyari lowa foré, incáallah añára diyum. Añárattú wokto nái. Añára uníkka nodibó. Dec zate magi loi nofaré, mariyóre lowa foré. Ótolla añára toiyari loidde, ó mor nojuwan ókkol, bói notáikko, aizogói, incáallah. Beci deri nái, Arkan zobin faite, Arkanor azadi hásil goitté, Ruáingga koumor cánti aman kaim goitté. Endilla añárar Cék Burhán hafizahullah fottí ekkán bídiyor mazé ekkán hotá hámica táke. Yían óilde, nojuwan ókkol, onorá górot boói notáikko, moidanot aiyó, onorár maa bafor bodola lo, onorár só-sombottir bodola lo, onorár górbari furai diyé dé iínor bodola lo. Onorá eéngoríyoré boói notáikkon. Yíaiyó, añár bídiyo bananor ekmottoró uddecco óilde onoráre e ziníccán riyalaiz gorón, onorár dec onoráttu lowa foribó dé yíanoré. Acá gorír onorá deri nóoite zoldittú zoldi onorá nizor górottún baáir óiyoré Allar rastar mazé neelibán bóliyoré aññí ummait gorír ar acá gorír. Acá gorí buzí faijjón. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.